bersama kami, 89 Audio. Hai saudara Irfandi bin Alimuddin, saya nikahkan engkau dengan Selviana binti Sudarmin, yang walinya telah mewakilkan kepada saya untuk menikahkan engkau dengan mahar sebuah cincin emas tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Selviana binti Sudarmin dengan mas kawin sebuah cincin emas tunai karena Allah. Sah. Sah. Kalau dari itu malewa, nah. Yang lupa. Saudara Irfandi bin Alimuddin, saya nikahkan engkau dengan Selviana binti Sudarmin, yang walinya telah mewakilkan kepada saya menikahkan engkau dengan mahar sebuah cincin emas tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Selviana. Sudarmin dengan mas kawin satu buah cincin emas tunai karena Allah. Sah. Alhamdulillah, kedua saksi telah menyatakan sah melaksanakan pernikahan antara Ananda Irfan dengan Sylviana. Selanjutnya mari kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Barakallahu li wa lakum wa jazakumullahu Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak-bapak dan ibu-ibu, para pengantar mempelai laki-laki yang kami hormati, hadirin wal hadirat, dan kesemuanya kami hormati pula. Sebelum kita masuki acara kita pada siang hari ini, kami atas nama rumpun keluarga mempelai wanita mengucapkan selamat datang kepada rombongan mempelai laki-laki di tempat kami yang sangat sederhana ini. Sebagaimana pepatah Bugis mengatakan, deceng enreki mai ritola, ejjani tettappere, bannai mase-mase. Bapak dan Ibu yang kesemuanya kami hormati, adapun susunan acara kita pada siang hari ini, yang pertama adalah pembukaan, yang kedua pembacaan ayat suci Al-Quran, yang ketiga nasihat di sekitar pernikahan, yang keempat adalah doa, dan yang terakhir adalah istirahat. Demi mempersingkat waktu, marilah kita bersama-sama membuka acara ini dengan membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Bapak malebbikeng, tomatoa malebbiki, silessureng tiga hadir, anakda kedua mempelai yang kesemuanya kami hormati dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, kita panjatkan sebagai tanda syukur kita atas nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga pada hari ini kita dipertemukan dalam acara resepsi pernikahan. Mudah-mudahan keberadaan kita di tempat ini menjadi jalan kita diberkahi, dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus lao ri alena anakki dua botting. Salawat dan taslim semoga tercurah ke Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi uswatun hasanah bagi kita semua. Bapak malebbikeng, tomatoa malebbiki, silessureng tiga hadir, anakda kedua mempelai yang kesemuanya kami hormati dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Secara pribadi, upappole matiolo pula dampekku ri salebiretta maneng, ajakka manamatti silappa yarega dua lappa werikkada de'na sitinaja, atau apa yang kami sampaikan kita tidak sepaham dengan hal itu. Oleh itu, sekali lagi mohon kiranya dimaafkan. Dan nulle de ulettu matu acara istirahat, nasaba engka mopa melo ipakawing ko lo maloa. Kebetulan melo turun kasi tomatoanna bottingnge untuk mengisi sedikit terkait dengan nasihat pernikahan. Jadi, insya Allah, dia tahu beta. Anakki Irfandi sibawa Selviana. Ade'na Nabi Ibrahim alaihissalam sibawa bainena sibawa ana'na maega contoh wedding riala narekko ipaddupai ri lalenna atunna paengka parenta pole ri Puang Allahu Ta'ala lokka ri sesena alena Nabi Ibrahim alaihissalam. Aga parentana? Melo isuroi kere ana'na itellae Ismail. Ana'na ilellau, 40 taung itajeng. Engka si jaji si genne umuru 7 yarega 8 taung, engka parenta melo kerei. Nah, aga hikmah wedding rialana ri tujunna iyehe peristiwana Nabi Ibrahim alaihissalam. Yang pertama, iyanaritu sipahangi antara Ibrahim sibawa bainena sibawa ana'na gangkanna wedding kajajiang iya agaga. Bagi bekkuangi ri lalenna lebih-lebih anak Irfandi Selviana sipahang laloki. Ena dena tu sipahang. Tuli roja bawang. Tuli roja. Kita digare antara Pak RT sibawa Dewi Persik. Yang itu televisi ya. Kayaknya bukan Pak RT. Jadi, Selviana tapahang lalo laketta, maka oh, yang laki itu matare-tare. Oh, iya, ini bicara aja ulu matana. Asli makanya, bro. Oh, iya, ini ku, ye, ini mana na? Lakas mana nasi? Lalu mana nasi? Wali mana sa mana nasi? Subuh mana ya? Parah dia, oh, iya, ini mana nasi? Apa ini upahangai? Engka seddi cerita Ustaz pole Sidrap. Engka naseng jukka lokka ri bolana iyaro silokkoro. Ustaz to ko Pangkajene. Pammula ka engka ena paja manenna bainena. Engka engka wettu tama cinampe bainena, lao bici di lakkainna. Iyaro Ustaz ero sibawakku naseng makkeda, "Eh, mulle perang." Terima kasih, soso, terima kasih, soso. Oke, ada resepna. Naseng sipahang bawang, sipahang ido timunna, sipahang ido ciliki. Jadi bettuanna, sipahang ido ri lalenna albeningetta. Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Napancaji Puang Allah Ta'ala orane sibawa makkunrai, salah satu tujuan utamanya naelorengngi sipahang. Jadi sipahangi Irfandi sibawa Selviana, insya Allah iya tu nalelengi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala alebinengetta. Nekia iya biasangnge laga tette itu. Tanya di kali bapak. Pergi malam, Pak, ya. Anu ni, Bapak iya pura to. Pak Imam pura to. Pak Sutardi saksi nang RMC pura to. Oh, mani pura ma, ini malah, pura mana malah. Pura malah to. Apalagi Pak Foto. Degaga, degaga laga. Ri lalenna alebinengengngi, nekia, yekko engka itellae assipahangeng, insya Allah, iwedding engka laleng, nawerengngi Puang Allah Ta'ala, nato messu pole ri persoalan pangkewe, nawerengngi Puang Allah Ta'ala ri lalenna alebinengetta. Yang kedua, hikmah yang kedua, wedding ripahang pole ri peristiwana Nabi Ibrahim alaihissalam, anak cedde'ni melo igere. Yekko de igaga keikhlasangnge, de igaga asabbarengenna Nabi Ibrahim alaihissalam sibawa bainena sibawa anakna, tentu de napattupe parentana Puang Allahu Ta'ala. Narimakkuannanaro ri lalenna alebinengetta, tapattupa laloi, tappunnai laloi si keikhlasangnge sibawa asabbarengengnge ri lalenna alebinengetta, insya Allah, iyatu nasabari napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala alebinengetta. Salah satu kuncina, nasaba iya tapigau makkukkuewe, akad nikah, pakkasiwiattu pole ri Puang Allahu Ta'ala. Sunnah pole ri Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pura atatta, de natarimai siddi gau madecenna atanna Puang Allahu Ta'ala, de natarimai sininna pakkasiwianna siddi atanna Puang Allahu Ta'ala, narekko iyaro ataewe de napajjupai nasaba keikhlasan dan kesabaran. Jadi sia-siai sempajatta, contoh, sia-siai akkarobata, sia-siai menre haji, menre umrah kasiaga. Ya, ikatanggu sitau. Ya, massidekka tulungi padanna rupa tau, reke melo riaseng padanna rupa tau, de nasaba keikhlasan, de nasaba asabbarang mulai. Bettuanna, aja tatajengi okko ahera matu engka talolongeng apa. De gaga. Pura napattentu memang Nabitta, pura napattentu Puang Allahu Ta'ala, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah." Pura napattentu Puang Allahu Ta'ala. Jadi makkonoro na Irfandi sibawa Selviana, aja tapaja mellau ri Puang Allahu Ta'ala, nawerengngi apatiroanna, nawerengngi bimbinganna, nawerengngi acaringang ati, napakedoki untuk simata mappunnai, salah satunya adalah keikhlasan, kesabaran, sipahang ri lalenna alawenengetta, iyaro massabari ni, insya Allah segala aktivitas dalam kehidupan rumah tangga kita akan bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatonaro nallalengi namaseiki Puang Allahu Ta'ala, nawerengngi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, insya Allah. Amin. Amin.